Kapitel 6. Een Offahoffsta aum Wajch. Daut wia Klock 8 zemorjes, dän 6. Januoa 1997, un Glenn un ekj eeten ons latstet Freestikj en Iran. Rahim saut aun miene linkje Sied un Ahmed, sien elsta Sän, aun miene rajchte Sied. "Ekj kaun nich jäten," säd Rahim, aus wie äten deeden. "Ekj mott some Dinja doonen vondoag, soo nu hab ekj Ahmed jefroacht, aus hee met junt toop woat gaunz bat de Grenz foaren. Soo daut, dan sie jie nich auleen. Ekj entschulj mie, daut ekj daut nich selfst kaun." "Daut es okay. Ekj jleew, daut woat aul fein schaufen," auntwuad ekj un neem noch een Tweeback von doa soo oppem Desch. Wäarent ekj vetalen deed, wia ekj oba deep enttäuscht, daut Rahim nich wudd metkomen met ons. Rahim wia aunjeseenen mank de Menschen, un wua emma wie met am toop han kjeemen, neemen see ons uk opp aus jeieede Jast. Wan Ahmed uk 25 Joa oolt wia, uk een selwja Famieljennomen haud, haud hee doch nich soo väl Respakjt mank de Menschen aus sien Voda haud. Doano säd ekj to mie, waut wudd je uk kjeen orrajcht gonen, wan Rahim met ons toop wia. Onse Papieren wieren aula en Ordnunk. Ekj haud noch emma daut Papia, waut doa säd, woo väl Jelt wie hauden. Un wie deeden Iran veloten, noch ea onse Visasch utjerant wieren. Ekj säd to mie selfst, daut aules wudd gaunz fein sennen. Un bat dise Tiet morjen wudden wie trigj en Aschgabat sennen. Nodäm ekj haud Freestikj jejäten, rold ekj de Footdakj toop, waut ekj jekoft haud, stopt dee en eene Tausch nenn, waut ekj een Dach verhäa jekoft haud, un soo boolt nodäm wieren Glenn un ekj reed, om ons oppem Wajch to moaken trigj no Aschgabat. Wie bedankten ons aun Rahim fa siene groote Oppnämunk un reisden dan met Ahmed toop loos, no Aschgabat to komen, derch de Grenz Inkeborn, waut soo onjefäa 50 Miel Nuaden wia von Gombad-e Kavus. Daut dieed mau 2 Stunden bat Inkeborn, un wie kjeemen bat naun een kjlien Stekj ver medden em Dach. Dise Grenz wia noch aundasch aus de aundre, wua wie wieren derchjekomen en Mashhad nenn. Dee wia doaropp jemoakt, daut eene groote Häad Bossen kunnen nenkomen en daut Launt nenn. Hia soo oba wada wia väl Planda. Un daut schien sikj soo, de mieeschte Foatieja, waut hia wieren, wieren aules Oiltrocken. Aun de aundre Sied von de Grenz wia de Staut Gudrilon, Turkmenistan. De Bus hilt stell ver daut kjliene steenane Huskje. Glenn un ekj neemen onse Tauschen un toop met Ahmed muak wie ons opp dän Wajch nenn. Mien Hoat foll, aus ekj sach, daut doa vea Lienen wieren, wua de Menschen luaden, om naun to komen. Glenn un ekj kjikjten ons toop, un dan wälden wie eene Lien, un daut dieed ons soo bie 30 Minuten, bat wie bat väaren aunjekomen wieren. Aunjekomen, neemen wie onse Tauschen, saden dee doa oppem Desch nopp un beauntwuaden de jeweenelje Froagen, waut emma jefroacht worden. Woo lang sent jie em Launt jewast? Han jie irjent waut jekoft em Launt? Haud jie irjent Trubbel met daut Jesaz, aus jie hia wieren? De Offizia sach soo, wia tofräd met onse Auntwuaten un dreid sikj dan no de Tauschen. Hee muak miene Tausch daut ieeschte op, dreid dee äwa Kopp, soo daut aules rutkjeem. Hee bekjikjt sikj de Tauschen von bennen, toom seenen, aus doa irjentwua waut vestoaknet wia. Un dan funk hee de Sachen aun, eent bie eent, gaunz väasechtich derchtogonen. Daut ieeschte, waut hee neem, wia mien Hamd. Un hee sach, aus doa irjentwua plietsche Fuppen wieren, un läd daut dan doa biesied han. Daut näakjste neem hee miene Kamera. Ekj kjikjt met een onutdrekjendet Jesecht, aus hee daut opmuak, dän Film doa rut neem, de Batterie doa rut neem, un onen daut de Offizia een Utdruck muak em Jesecht, läd hee dän uteneenjenomen Kamera nu aun de rajchte Sied han un de Batteries un daut Film aun de aundre Sied. Ekj kjikjt, woo de Offizia eent bie eent väasechtich aules von een Desch derchsach un no daut aundre Enj brocht. Mie wia daut uk boolt dietlich, daut een von de Klompes wudd ekj kjennen metnämen un de aundre wudd mie aula worden fuatjenomen. Wan mie dit een bät jnobad, wist ekj, daut ekj kunn nich strieden, soo daut ekj irjentwaut von daut noch wudd hoolen kjennen. Derch Erfoarungen haud ekj jelieet, daut daut bäta wia, bloos stell to sennen, wäajens dise Offizieren, dee jleichten daut sea, äare Macht to wiesen, waut dee äwa de Menschen hauden. Aus de Offizia wieda schauft met onse Sachen seenen uteneen to deelen, kjikjt ekj no Glenn. Sien Jesecht wia gaunz witt, soo aus hee vefieet wia. Aus de Offizia met miene Sachen foadich wia, neem hee Glenn siene Tausch. muak dee op, scheid dee ut un deed met dee daut selwje. Aus ekj tookjikjt, woo de Offizia wieda schauft, kunn ekj een Dinkj nich bejriepen. Ekj wist daut, daut daut siene Oabeit wia, onse Tauschen derchtoseenen, oba irjentwoo feeld sikj mie soo, hee proowd irjentwaut to wiesen met aul dit. Ekj wundad, wua dit aula wudd hanleiden. Wull de Offizia bloos seenen, waut hee wudd toopkjrieen, daut hee mea Dinja haud äwa de wastelje Kaunt von de Welt, ooda wudd doa mea doahinja sennen? Doot june Dinja trigj en de Tausch nenn un got doa no de Immigration, ordad de Offizia, aus hee foadich wia met onse Sachen. Ekj wia erleichtat. Nu wia bloos noch de Immigration un dan wudd et trigj opp de Bus nopp gonen. Glenn un ekj stoppten onse Sachen schwind trigj en de Tausch nenn, wäarent de Offizia ne Papiadoos neem un de aundre Sachen, waut hee haud fuatjenomen, aunfunk doa nenn to doonen. Daut wieren bloos 15 Schoo, bat doa bie de Immigration. Un mie jankat aul Joaren, bloos mol dän Passport to stamplen un dan rut hia. Aus ekj no dän Immigration-Offizia luad, proowd ekj nich miene Finjanäajel to bieten. Daut wia schwoa. Schlieslich kjeem een Offizia, oba hee wull goanich onse Papieren seenen. En de Städ säd hee: "Sat junt dol un wacht noch een bät." Glenn un ekj deeden soo aus wie jesajcht wieren, oba nu funk ekj aun to beduaren. Ne gaunze Stund jinkj verbie un de Immigration-Offizia kjeem emma noch nich. Wan et hia uk fein drock wia. Een kjlien Stootje no däm stuak een Offizia sien Kopp derch de Däa un säd to Ahmed, hee sull nenkomen. Aus hee veschwunk, dan dreid Glenn sikj no mie un fruach: "Ekj wunda, waut doa aula aunjeit." "Ekj wensch, ekj wist," fuscheld ekj. "Dit es aula toop een bät sondaboa." 10 Minuten lota kjeem Ahmed trigj. "Dee fält jun Pauss to seenen," säd hee. Ekj stunt opp un wia reed toom doa en de Office nenn gonen. Wan daut wia, waut hee wull, dan kunn ekj mienen Pauss jäwen. "Nä, nä, du vesteist nich," säd Ahmed. "Dee well han, ekj saul junt dee brinjen. Dee wellen junt nich seenen." Ahmed moakjt daut fuaz, woo besorcht ons nu sach, un hee säd fuaz doatoo: "Nich nu, emma Hans. Meist boolt, dan woaren dee junt seenen." Nich gaunz vesechat, jeef wie onsen Pauss dan no Ahmed. Irjentwaut feeld sikj hia bloos nich rajcht. Een Stootje lota säd ekj: "Fa Rahim siene Famielje han een Deel Menschen grooten Respakjt." Glenn duckkoppt bloos, aus hee no mie kjikjt. Well wie soo hopen. Oba nu wia et aul medden Nomeddach, un de gaunz mieeschte von de Menschen, waut doa opp de Bus jewast wieren, wieren aul trigj met äare Papieren un wieren veschwungen trigj opp de Bus nopp. Ekj wist daut, de Busfoara, dee wudd nich fa emma wachten fa Glenn un mie. Toom proowen mau aun sest waut to denkjen, aus aun dise groote Sorj, waut ver ons wia, kjikjt ekj rut un beobacht de Eelfoatieja, waut doa verbie foaren deeden. De groote Semis kjeemen naun, un daut sach see, dee durwen weinich oppwiesen. No 5 Minuten, dan veschwungen dee uk aul von de Grenz. Ekj wia dee aufjenstich. Wuarom dieed ons daut soo lang, ut Iran rut to komen? Ne haulwe Stund lota, nodäm Ahmed onsen Pauss haud metjenomen, kjeem hee trigj. "Wua es ons Pauss?" fruach ekj, aus ekj sach, hee kjeem met ladje Henj trigj. Ahmed kjikjt schaftich, gaunz nerwees. "Dee woaren junt boolt en de Office nenn roopen," säd hee. "Dee wellen bloos een poa Dinja noseenen." "Waut fa Dinja?" fruach ekj. "Ekj sie nich secha," auntwuat Ahmed. "Oba dee säd, daut wudd nu aul nich lang dieren." Daut dieed oba lang. Eene Stund lota wacht wie hia emma noch, daut dee ons mol sullen roopen. Schlieslich wia doa een Offizia, hee roopt Ahmed trigj en de Office nenn. Un dan dieed daut nich lang, dan kunn wie hieren, woo dee äare Stemm luda worden. Un dee fungen aun to strieden. Daut wia too wiet auf, daut wie vestonen kunnen, waut doa jesajcht wort, oba daut wia kloa, daut Ahmed to strieden haud äwa irjentwaut, waut nich rajcht wia. Aus Ahmed trigj kjeem, wia sien Jesecht gaunz plaut von Vetwiewlunk. Hee deed siene Henj enne Hecht. "Emma noch mott wie noch wachten," säd hee. Es doa een Problem? fruach ekj. Jo, gaunz secha es doa eena. Na, waut fa een Problem? fruach ekj. Well, bloos wachten, auntwuad Ahmed. Hopentlich woat aules okay sennen. Ekj mott oba boolt trigj gonen un noch mea met an vetalen. Ditmol rom, aus Ahmed veloten deed, dan deeden Glenn un ekj iernstlich bäden äwa dise Sach. Oba aus wie bäden deeden, dan haud ekj daut sea schwoa, daut daut gaunz Schlemste kunn passieren. Veleicht wudden wie faustjehoolen woaren, wäajen ekj een Amerikaunischa wia. Un veleicht oba wudden see mien Pauss bloos stamplen, persona non grata, un mie kjeenmol mea trigj en daut Launt nenloten. Ekj haud kjeene Idee, waut daut jäwen wudd. Un miene Moag funk aun toop to krampen. Schlieslich jeef ekj dan bie un funk aun, miene Finjanäajel to gnoagen. Gaunz nerwees wacht wie. De Hauntua aun mien Oam, dee jinkj sea langsom. Oba schlieslich kjeem Ahmed trigj von de Office. Un hee wia wada met ladje Henj un gaunz vetwiewelt. Sien doljeschloagenet Jesecht sach nuscht nich ruhich ut. Hee neem eent von de Tauschen. Komt, säd hee. Waut meenst du? Nu komt, fruach ekj met een kloppendet Hoat. Nämt june Sachen, wie motten trigj no de Staut, säd Ahmed. Oba waut wäajen onsen Pauss? fruach ekj. Ahmed wia een bät stell, un dan säd hee: Dee han dee jenomen. Waut meenst du, dee han dee jenomen? Ekj kunn hieren, woo ekj aunfunk de Panik to kjrieen. Wua han dee dee met han jenomen? Ahmed jascht daut bloos een bät soo auf. Daut deit mie leet. Ekj weet nich. Oba dee han dee faustjenomen. Es doa goanich irjentwäa, met wäm wie vetalen kjennen? fruach ekj. Gaunz kloa, daut Ahmed wia väl to leicht jewast met dee. Mie foll daut dan uk fuaz bie, daut Ahmed wia bloos von hia rom un wist daut veleicht goanich, daut irjent een Utlenda must sien Pauss dän gaunzen Tiet äwa bie sikj han. Wan daut nich, dee kunn soogoa Jail engonen. Doawäajen wia mie daut nich dietlich, wuarom de Immigrationoffizia, waut daut sea goot aumols wudd weeten, ons wudd wajchschekjen, soo steit, onen ons Pauss. Ahmed deed de Tauschen wada rauf un jascht. Ekj wull mol seenen, waut ekj kunn doonen. Nu dieed daut bloos 1 ooda 2 Minuten, bat Ahmed wada trigj kjeem un ons uk en de Office nenroopen deed. Ons fält onsen Pauss, säd ekj en Farsi to dän Immigrationoffizia, aus ekj am jlikj en de Uagen nenkjikjt. Ekj sie mie secha, dien Frint haft junt uk jesajcht, daut daut nu nich schauft. Wie han eenje orrajchte Dinja en dee jefungen, säd hee. Ekj muak mien Mul op, om noch mea to sajen, oba dee hilt bloos siene Haunt enne Hecht, om mie auntohoolen. Hia es de Adress, wua jie kjennen jun Pauss von holen. Un hee jeef mie een kjlienet Papieekje, wua hee de Adress haud vea mol noppjeschräwen. Daut es nuscht nich waut Grootet, säd hee. Un hee wees no de Däa, daut wie kunnen gonen. Dän Toon, waut hee brukt toom vetalen, un soo aus hee kjikjen deed, daut wia to seenen, daut dise Sach wia nu foadich von räden. Ekj jinkj rut, un mien Kopp spend sea. Ekj wist, daut irjentwaut wia gaunz, gaunz oajch. Wuarom, Gott? docht ekj, wan wie krakjt hia aul opp de Jrenz sent. Komm, säd Glenn, wie woaren hia rut. Veleicht sell wie waut toom Äten kjeepen. Irjentwua, wua ons nich aulemaun hieren kaun. Ekj duckkoppt. Wie musten äwa dit nodenkjen un seenen, waut krakjt to doonen wia. Un wie hauden nich väl uttowälen. Buta daut Jebied, doa wia een kjlienet Stukje toom Äten kjeepen un some Stola un Deschen. Wie bestalden ons Ries un Kebabs un saden ons dol. Aus wie ons dol saden toom Äten, kjeem de Busfoara no Ahmed un räd met am. Gaunz schwak kjikjt hee een bät schaftich, aus hee no Glenn un mie kjikjen deed. Een poa Minuten lota, dan rieekj hee de Diesel opp un de Bus veschwunk. Auf no Aschgabat one ons. Mien Hoat rutt straff, aus ekj sach, woo de Bus aun de aundre Sied Jrenz veschwunk. Ekj neem daut kjliene Papia, waut de Offizia mie jejäft haud, un muak daut op. Ekj kunn daut meist nich jleewen, waut ekj kunn läsen. De Adress opp daut Papia wia en Teheran. Teheran! Daut wia mea aus 10 Stunden Reisen, bat wie trigj wudden doa sennen. Du woascht dit nich jleewen, säd ekj, aus ekj miene Glenn dreien deed. Wie sellen gaunz bat Teheran, om onsen Pauss to holen. Ekj sach, woo Glenn sien Jesecht blauss wort. Woo kjenn wie daut doonen? fruach hee. Wie sellen je nich mol rutgonen onen dän Pauss. Wie kunnen en een iernsta Trubbel nenkomen, wan wie onen Pauss proowen bat Teheran to komen. Ekj jrinsd een bät äwa daut, waut Glenn jrods jesajcht haud. Wie wieren je nu aul en een iernsta Trubbel. Äwa waut deed jie junt strieden en de Office? fruach ekj Ahmed. Wäajen dän Erlaubnisstampel, waut jie nich en jun Passport bennen han. Ekj docht een Stootje äwa no. Dien Pa säd oba, aus hee ons fruach, aus wie een hauden, daut daut wudd okay sennen. Un aus hee daut säd, docht ekj, daut wia nich waut sea Wichtjet. Un sowieso, waut moakt daut nu ut? Wie wieren aul oppem Wajch ut daut Launt rut. Ahmed säd nuscht nich doatoo. Hee deed bloos siene Schullren een bät heech. Wie kjennen eefach nich jleewen, daut wie sellen gaunz bat Teheran foaren, onsen Pauss to holen. Daut es je krakjt soo, aus wan wie motten daut Jesaz bräakjen. Fa ons, onen een Pauss to reisen, daut es je gaunz onjesazlich. Ekj wudd doa trigj nengonen un dee daut sajen. Mien amerikaunischet Denkjen von Jerajchtichkjeit funk aun heech to komen. Nä, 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 mien Frint, Ahmed säd. Lot mie leewa nengonen un daut erkjlären. Veleicht woat dee daut dan dietlich sennen. Glenn un ekj kjikjten, aus Ahmed trigj en daut Jebied nenjinkj. 10 Minuten lota kjeem Ahmed trigj un sad sikj bie dän Stool doa besied ons. Daut es kjeene Entscheidunk. Mie deit daut sea leet, oba daut schient sikj soo, wie motten bloos doonen, waut hee sajcht. Daut sach soo, aus wan siene Tronen meist wullen komen. Un mie deed daut leet om am. Sien Voda haud am rutjeschekjt, siene jeieede Jast no de Jrenz to brinjen, un hee haud daut nich vollbrocht. Wie woaren aul een Wajch derchfinjen, hieed ekj mie selfst to Ahmed sajen. Doo nich sorjen, daut woat aul irjentwoo schaufen. Oba nu wia daut aul lot Nomeddach. Un daut schien sikj soo, wie wudden motten trigj no Gonbad-e Kawus foaren un en Rahim sien Hus toop ieescht eemol plonen, waut wie doonen wullen. Toom trigj no Hus muak Ahmed reed, daut wie hinjen opp een Pickup met kunnen. Aus wie onse Tauschen doa hinjen bowen opp deeden, bood ekj aun, ekj wudd hinjen setten, wiels väaren en de Cab nich jenuach Rum wia. Ekj wull sowieso uk een bät auleen sennen met miene Jedanken, waut bat nu uk aul een bät schwoa un diesta jeworden wieren. Mie fäld to bäden. Ekj wist nich, waut ver ons wia, fa Glenn un mie, oba daut sach nuscht nich aunjenäm aun. De Pickup loot ons dan auf bie Rahim sien Hus. Rahim wia nich tus, un hee wia sea äwarauscht, aus hee lot no Hus kjeem un funk, daut wie trigj doa wieren. Ahmed erkjläad sienen Voda aules, un dee fruach am een Deel Froagen, wua oba goanich soo rajcht ne Auntwuat fa wia. Ekj kaun daut nich vestonen, säd Rahim mearemol, aus hee sien Kopp schadad. Doa es kjeene Uasoak, daut june Pauss wudd motten wajchjenomen. Waut sell wie nu doonen? fruach ekj. Morjen woa ekj junt metnämen no de Immigration Office. Jun Pauss woat han must doa derchgonen, toom trigj no Teheran. Hopentlich kjenn wie dee doa noch catchen, ea dee aufjeschekjt woaren. Miene Jefeela wieren bat nu aul gaunz reif, un ekj leech meist gaunze Nacht un kunn nich schlopen. Besied mie hieed ekj oba, woo Glenn lud schnorkjt. Ekj wenscht, ekj kunn uk soo leicht schlopen. Aus de Nacht soo verbie jinkj, funk ekj aun, aun Freedom to denkjen. Fa mie, frie to sennen, daut meent dän Pauss to han un doahan to gonen, wua ekj wull. Aus een Amerikaunischa feeld ekj, daut ekj haud een Rajcht doatoo. Un dan foll mie daut oba bie. Aus ekj mien Läwen haud Jesus jejäft, dan haud ekj uk mien Läwen am äwajäft, daut hee daut soo rannen kunn, aus hee daut wull. Soo aus de Apostel Paulus daut sajen deed: Ekj sie nich mea mien ieejna. Ekj sie met een Pries jekoft. Ekj haud daut aul mol ea jehieet, oba hia en Iran, wua ekj kjeen Pauss mea haud, funk ekj aun, daut mea to räakjnen, wan ekj kunn opp de Hinjasett setten un loten Gott mien Läwen kontrollen. Doano späad ekj, woo de Vetwiewlunk en mie nenkjeem. Ekj wia aul opp väle Jrenzen jewast un haud emma jemoakt, mie doa irjentwoo noch wada derchtobrinjen. Wuarom wia dise Jrenz aundasch? Ekj jleewd daut, daut Gott wudd mie derch dit uk halpen. Oba irjentwoo deep bennen feeld ekj, daut daut kunn noch un ne gaunze Stoot Dieren. Opp Freestikj zemorjes wia soogoa Rahim besorcht. Aus wie äten deeden, deed hee eene Tiet äwa siene Haunt opp miene nopp un säd: "Doo nich sorjen, daut woat aul okay sennen. Wie woaren dien Pauss en de Office to hoolen kjrieen un dan woat aules bäta sennen." Glenn un ekj, toop met Rahim, kjeemen wie bie de Immigration Office Klock 10 aun. Daut wia ne kjliene Office en Gomerikabos, nich sea väl Licht doabennen. Aus wie utstäajen un no de Trappen jinjen, säd Rahim: "Lot mie aul daut Vetalen doonen. Doot nich räden, buta junt woat direkt eene Froag jestalt. Daut woat fa junt bäta sennen, soo staut." Glenn un ekj duckkopten bloos un hopten, daut Rahim wudd kjennen dit aula leesen. Aules, waut wie wullen, wia onsen Pauss to kjrieen, een Bus to finjen un dan secha äwa de Grenz äwa en Turkmenistan nenn. Rahim vetald dän Offizia, daut ons Pauss wia one ne Uasoak wajchjenomen worden, un erkjläad, daut ons dän fuaz trigj fäld, daut wie fuaz kunnen no Turkmenistan reisen. En de groote Eenzelheiten erkjläad hee uk, daut en Teheran wia daut nich jesazlich, wan eena one een Pauss romreisen deed, sonda waut nich von em Launt wia. Ekj kjikj too, woo de Offizia aunhorcht, waut doa jesajcht wort. Han un wada duckkopt hee uk noch een bät, äwent sach soo, wia am de Jeschicht nu aul en oolt. Schlieslich säd Rahim am, aus hee de Pauss jlikj kunn trigjjäwen. De Offizia hupst opp, kjrieech onsen Pauss äwa däl un läd am doa oppem Desch nopp. "Ekj kaun dee nich trigjjäwen," säd hee. "Soo aus jie seenen kjennen, dee han dän enjeschräwenen Stampel nich doabennen." "Waut moakt daut ut, mien Frint?" fruach Rahim. "Sechalich kaust du dän stamplen un dan kjennen miene Frind trigj no Hus reisen." "Doa sent eenje Räajlen," säd de Offizia, "un de Räajlen motten jehorcht." Siene Wieed schraumden mie. Jo, de Iranians, dee hauden äare Sort von Räajlen, oba dee kunnen dee uk krakjt dan endren, wan an daut gootlich wia. Sechalich wia wie nu aul Angst jenuach. Wuarom kunnen see nich bloos sajen, daut wie sullen ut dem Launt rut un niemols mea trigjkomen? Waut wia soo wichtich met disen Stampel en ons Pauss? Rahim un de Offizia vetalden noch wieda. Oba daut wia to moakjen, see vetalden bloos enne Rund. Daut wia boolt kloa, daut soogoa soon Maun aus Rahim, waut doa aunjeseenen wia mank de Menschen, wudd ons ut dit nich ruthalpen kjennen. "Wacht een poa Doag," säd hee, "bat june Passa woaren gaunz derchjedreit sennen en dem System en Teheran, un dan moakt junt oppem Wajch doahan, om dee to holen." De Offizia stunt opp un leid ons ut de Office rut. Aus wie ut de Office buten wieren, säd Rahim: "Soo lang aus daut, waut jie hia bliewen doonen, sent jie miene Jast." No aul dit Offerhafte, waut passieet wia, bleef ons weinich äwrich, aus trigj no Rahim sien Hus to foaren, siene Oppnämunk auntonämen un doa mearere Doag to bliewen.